name. Please, if you have not subscribed, please subscribe. As you do so, may God bless you in Jesus' name, inshallah. And for those of you that have subscribed, I pray may God grant you your heart desire this year in the mighty name of Jesus. Amen. My lovely fans, Priceless May Edochie bestie don come out to tell us say no, this cannot be possible. They need to find a solution to help May Edochie. My lovely fans, May Edochie indeed is a strong woman. We all saw how Daddy Freeze wife come outside to explain to us the situation of Nigeria court, how they dey use women that go for divorce, how they delay their case in court. My people, you all heard with your ears, a divorce for good 10 years. They no gree grant the woman divorce. Hey, hey, my people, 10 years, they say make she dey there. Now that the woman decided to move on with her life, the man still say make they come pay am 5 million naira. Hey, my people, Nigerian courts, they need to do better for women o. You don't expect the man to move on with his life, dating women, even getting married, while the wife will be there waiting for divorce. Hey, na wow. I think say na 2024 we dey so. Say the world don still open eye. At least we are living in a world of Indomie. Why is it that the court not join the Indomie life? Why is it that they are still using what happened in 1820 to judge what is happening in 2024? Hey, my people, after Daddy Freeze wife came outside to let us know how she has been struggling with divorcing with her husband. According to the information, they say anytime that a woman take the case up to the court, it is more difficult for them, because if na the man come, then they understand better. But when the women come, the first thing they see, according to what we heard though, they go say this one eye don enter outside. Hey, hey, hope it is not true. So, my lovely fans, after Daddy Freeze wife said what she went through with her divorce, how she decided to move on with her life, this man, when they dey talk so, they say the woman say he catch the man, man to man. Na there the woman for make mistake. When you catch am so, when you for talk for court, you know say Nigeria, they no dey play with all those kind things. Na there now the woman for talk immediately say, see wetin happen. I no know whether I tell them or she not tell them, but I believe maybe if she told them, they would have understand her better. So right now, the woman say 10 years for fighting for divorce. She decided to move on with her life. She cannot continue like this anymore. She need to start up her life. So the woman got married, and now, because she got married and she started dating and get married, she have to pay her husband 5 million because she was sleeping with Daddy Freeze when the court have not granted divorce. Hey, I laugh in Chinese. So after she talk her own finish, na there our Priceless Hair come come outside say she never wanted to talk for May Edochie matter, but you see this one, she go talk. According to what we heard, Priceless Hair and Cute Misiano Skincare say no, this cannot be the portion of May Edochie o. May Edochie have been enduring. May Edochie has been going through a lot. Like, this woman no get any boyfriend, she no get anybody. Say they wey be their friends, they know they feel for May Edochie. Ah, I've been saying it o, I've been saying it. If to say May Edochie has been dating anybody, you would have been the first person to use it against her immediately. May Edochie, a wise woman indeed. They say she no dey date anybody, she's not going out with anybody. She's just a free woman of her own, waiting for this divorce to end so that she can start her own life. But all the same, they say the friends of May Edochie say no, it cannot be possible. For good 2 years wey this matter dey go on, May Edochie no get boyfriend, she no get man friend, she no get anybody. Na only she and her pillow na im dey inside house. Hey, hey. So May Edochie now, this is how they will tell you guys, can see with your eye. They go court, Yul Edochie go give excuse, court go give excuse, everybody dey give excuse. So according to Priceless Hair and Cute Misiano Skincare, they say this one no go happen to May Edochie. They will not allow it in the process where they will come dey drag May Edochie up and down like this. At the end of the day, say May Edochie go date anybody, Yul Edochie go come say make dem pay am 50 million. Hey, hey, because the Yul Edochie wey we know, e no go ask for 5 million. Yul Edochie is going to sue May Edochie for 50 million if he hear anything like that or he even have information like that. So thank God that our Queen May Edochie is a responsible woman. Like Priceless Hair and Cute Misiano Skincare, they shock a lot of people today, letting us know that May Edochie no get any man for her life. She no dey date anybody. According to what we are hearing, even when we were happy that finally May Edochie don even get person, her MD wey be say dey look, put eye for May Edochie, they say there is nothing like that. The only thing that those two people have is just business and business alone. They don't have anything in common. If not, Yul Edochie for don see where e for hold May Edochie, drag May Edochie go collect 50 million wey e no work for. But my lovely fans, according to what we are hearing from Cute Misiano Skincare and Priceless Hair, the moment Priceless Hair cried out to the world and say, "No, we need to do better because May Edochie no go go 10 years dey wait for divorce. It cannot be, it cannot happen. How will it take so long?" So according to the information, they say Priceless Hair cried out in the social media, say, "We need to do something." Before Priceless Hair could even finish saying this thing, my lovely fans, before Priceless Hair could finish saying it, you guys will not believe that people called Priceless Hair. When I mean people, women of caliber in our society in Nigeria called Priceless Hair and say, "May Edochie own no go be like that." They will personally interfere in this matter. I no wan call the name of the people because you eye too dey shook for May Edochie matter. So make we keep that one aside for the people wey wan help am so. Because according to what these people say, they say no, this woman cannot go through these pains after everything wey this Colomentus man did to her. Then she will still go under the pains of divorcing. No, it cannot be possible. My people, they say that is the people that have been calling Priceless Hair. Since when Priceless Hair voiced this thing out in social media, she has been receiving a lot of call, people advising, telling her. My lovely fans, hi, now wow. So this is how they will put May Edochie there. It shall never happen because a lot of people have reached out to Priceless Hair. Solution must come for May Edochie own. May Edochie case can never be like that of Daddy Freeze. Only God know how Daddy Freeze own wife own take long like that. But anyway, according to what she said, she said that is what happened. We don't know how true it is because if the court can still go ahead under appeal to still say make they pay 5 million, maybe they have enough evidence, because that is what we heard. They say the court had enough evidence. So for that of Daddy Freeze wife own, make we not use and compare that of May Edochie. That of May Edochie is different, and it will be different because a lot of people have interfered in this matter, and a lot of people are saying that May Edochie case cannot be like her own, and May Edochie is not like that. We all know that May Edochie is a very responsible woman. Now today, her friends come clarify it to everyone that May Edochie, she's not into any relationship for good 2 years. This woman is on her own, and be a friend to May Edochie. They don't want their friend to continue like this. How woman go just dey, no man, nothing? She's not a reverend sister. Is she a reverend sister? Like, guys, leave your comment in the comment section o. Can a woman just continue to stay like furniture? While the man dey born children, dey live him life, dey go? May Edochie cannot do anything. She just have to be like a furniture, waiting for them to do this divorce. If she dare go do any relationship, they will use it against her. Ah ah. Hey, make una zubuani KO for that court. Abeg, make una carry that 1820 laws. Make una leave am for 1820. We are in 2024. Abeg. So, my lovely fans, a lot of people have started interfering in the case of May Edochie. You guys know that May Edochie is a woman of grace. Anything wey concern her, e dey concern everybody. So a lot of people want May Edochie case to be very fast. Make the woman free. She's a young lady. Before, if she continue like this, where will she arrange her life? Where will she start to plan her life? Abi she will just remain single forever? I don't know her choice. I don't know her dream. But even if she want to remain a single, still free her. She need to be free. 2 years without a man is not a day job. 2 years she's just been alone. Since when this divorce case started, May Edochie has been alone without nobody. The friends, they don confirm and give us say even the MD wey Yul Edochie wan use head hit wall, say nothing. There is nothing. It's just business. The man just like May Edochie natural, but there is no attempt of friendship, relationship, nothing. That is what Priceless Hair confirmed to us. Even Cute Misiano Skincare, they say the reason why they feel for their friend, because they want her to start a relationship, they want her to start her life, they want her to be happy. You cannot allow her to be in silence with all these things wey happen. She needs somebody. So leave your comment in the comment section if you are supporting what Priceless Hair did today by coming out to interfere for May Edochie. If you support her, let us know. If you are against her wish, let us know also. If you know you've not subscribed to my YouTube channel, please subscribe. As you do so, may God bless you in Jesus' name, inshallah. And to all my subscribers, may the light of God shine upon you and your family in Jesus' name, inshallah.